الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. تشوف الأسماع في أحكام ضرب الدف والرقص والسماع للعلامة الفقيه المحدث السيد محمد بن السيد محمد المليباري الشافعي, деша хьадоагӀаш дар-кх вай, رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه. 100 шу хьалха хинна боккха болча Ӏаламнахах саг ва ер ШафиӀий мазхӀабагахь, ШафиӀий мазхӀабах, диъ мазхӀабах чубоагӀаш болаш, Къадирий тӀарикъатах, РифаӀий тӀарикъатах, Накъшбандий тӀарикъатах болаш, сухьбате, мажлисе, Даьла хьоахаве, чехка зикар де вӀашагӀкхийтта болча бусалба наха деш дола чехка зикар ШафиӀий мазхӀабагахь суннат хилар аьнна, иштта укхо даь долаш дола жайнашта юкъера жай дар вай. ТӀаккха из зикар дар шоллагӀа долаш дола баб дувцаш хьадоагӀаш дар-кх вай. Даьла хьоахавеча хана уда а удаш, къувса а луш, тӀоалаш а детташ, чӀуг а яь, цу тайпара Даьла хьоахавар суннат хилар хьабелгалдеш воаллар ер. ТӀаккха укх моттигашка дӀа 1105-гӀа, 1105 году хиджрий календарах, Мисре Азхаре хаттар хьачу а денна, цхьан саго иӀтираз яьй, цу тайпара Даьла хьоахавеш боахкаш болча наха лелабеш бола болх хьарам болх ба, дӀа Самиречун асхьабаша цун Ӏасилга гонахьа баь болх ба, уда а удаш, терса а терсаш Даьла хьоахавар хьарам да, хийла керастал да аьнна, цхьа хаттар хьа а денна, цунна жоп луш воаллаш вар-кх ер. ТӀаккха хьабелгалдаьдар укхо из харц къамаьл хилар а, жахӀил сага къамаьл хилар а, тилур сага къамаьл хилар а, цо оттадаь хаттар чӀоагӀа во хаттар хилар а. ТӀаккха белгалдаьдар укхо Даьла хьоахавеча хана чӀуг яь, тӀоалаш а детташ, жӀаргӀа етташ, уда а удаш, къувса а луш, Даьла хьоахавар суннат хилар. ТӀаккха хьакхаьча вар-кх ер, цо оттадаь цхьа хаттар дар, Хьанафий мазхӀабагахь «Аль-Фатава аль-Баззазийя» яхаш доккхий фатаваш да. Аль-Имам аль-Баззази чӀоагӀа воккха имам ва Хьанафий мазхӀабагахь, мишта оал вай, как Махьалли ШафиӀий мазхӀабагахь. ХӀанз иштта лархӀа-лархӀаш цун жоп. Цо аьннадар: وأما قوله ذكر في كتاب البزازية أن دوران الصوفية في مجلس الذكر لعب وتشبه بفعل المشركين في أيام كفرهم. Аль-Баззазичо ший фатавашка ма аьннадий, цу суфият болаш бола цар Даьла хьоахаве хьавӀашагӀкхийттача моттигашка го а баь, уда а удаш цар леладеш дар, из ловзар да, из халхар да, из бух болаш моттиг яц, Даьла хьоахавеча метте халхар леладе йиш яц. Аьннад Баззазичо, аьннадарий цо, аьннадар йоах цо. Цига йоах цо: فهو كلام لا أصل له. ВаллахӀи, основани йоацаш дола къамаьл да из. Не то слово иӀтирази, основани йоацаш дола къамаьл да из. وأما قوله قال الطحاوي دوران الصوفية حرام والحضور معه حرام. وقال صاحب جامع الفتاوى دوران الصوفية حرام ولو استحلوا ذلك كفروا. وقال الطرسوسي دورانهم رقص أحدثه السامري أولا فهو لهو حرام بالاتفاق وتشبه بالكفرة الضالين. Цу чу аьннадар цо. ТӀахьави, ахӀлу сунна болчарна юкъера эггара боккха волаш, Хьанафий мазхӀабе хӀанз как имам аль-Хьарамайни вай мазхӀаба волаш санна цар имам ва-кх. Цо, صاحب جامع الفتاوى, имам ат-ТӀарсуси, вот цу Ӏаламнаха из хьарам да, из кераста наха тара валар да, асхьабу Самиричо из баь болх ба, аьнна, из а оттадаьдар цо цу хаттара юкъехьа. Цига йоах укхо: فإن أراد بالدوران ما تفعله فقراء الدراويش في طريق المولوية فهو رقص الصوفية وتواجدهم، وقد ذكرنا أنه جائز وله أصل في السنة في رقص جعفر بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه. Цига йоах укхо, нагахьа санна Ӏа дувцаш дола давран дий, йоах укхо, дӀа мавлавиятчар деш дола давран. Чу гуйий, цига моттигашка кхалнах бац, халхабувла аьнна баьхка бац, праздникех баьхка бац, клубе баьхка бац. ШарӀо хаьдда хьарам яь музыка яц, Даьла хьоахаве бусалба нах вӀашагӀкхийтта. لا إله إلا الله оалаш, назам ешаш, тӀоара тохаш, чӀуг еш, удаш бий уж ба. Из Ӏа яхе, цун аслу мубахь даларга, шарӀангахь из дар суннат даларга, ДжаӀфар ибн Аби ТӀалиба турпал Ӏаьлас даь долаш дола хьажол, из хьадис далил даларга, аз хьа ма аьннадарий хьога, аьннадар. ТӀаккха мишта оал, йоах цо, из аслу дац цун, кераста наха тара ба уж, хьарам да из. Аслу мубахь долаш, из суннат хилара хьадис хьадоагӀаш даларга, аз доказать даьдар, йоах укхо, даьдар. Раз. ТӀаккха йоах укхо: وهلا كان تشبيه الذاكرين الله تعالى كثيرا بالملائكة الطائفين حول العرش وهم 70,000 صف جرد مرد يرقصون ويتواجدون وذلك دأبهم إلى يوم القيامة. Деллахь, йоах укхо, дӀа асхьабу Самиричун действительно Ӏасилга гонахьа уда а удаш, из болх баьб цар, баьб. Хорошо, баьккха цар из, баьккха. Царна тара ца а беш, Ӏарша гонахьа латта малейкаш тара бел хьа бусалба. Да, жӀарга Ӏибадат деш боаккхаш бола кераста наха леладер да, акхар леладер ца яхаш, Ӏарша гонахьа малейкаш леладер да ала хьайна. ХӀара вай боккхийча нахагара хьаийца нохчий, гӀалгӀай мехка Ӏарша гонахьа малейкаш чу ловзавеш яр яхаш, иштта хьажа хеставеш хана цхьацца назмаш я-кх цу наӀарга йоахаш. Цунна тара да оаха деш дола хӀама яхаш дола маӀан ма дий цун. Хьа укхо йоах, из тара бел хьа иштта царна. 70 000 зикар мух ба уж. Журдин, мурдин яхар, вай, аз дахарча дарсагахь аьлар-кх вай из дера, юхьа чабаланза долаш дола къонаш кегийча наьха хьисапе долаш малейкий тоабаш я, къематди хьадаллалца чехка зикар дар мара кхы моттиг яц. Кхы болх бац цар. Аз аьлар-кх, ер хьадис хаьдда сахьихь да е дац ала никъ бац вай. Тхьовра салафий заман чу денз царна дукха жайнашка хьадоагӀаш да ер къамаьл. Но амма бакъда боккхача Ӏарифинаш массане дувцаш да из латта яхаш. Кашфан наькъа тӀа кхоачам болаш цар сахьихь де йиш йолаш я моттиг я ер, Къуръан чухь шахӀид да укхун къамаьл. «وترى الملائكة حافين حول العرش». ХӀанз йоах Дала, малейкаш Ӏарша гонахьа латташ да. Кхы хасоно хӀама йоагӀац, йоагӀац. Ӏарша гонахьа да, малейкаш даим Даьла хьехаш ва цхьа аято хӀама йоах, йоах. Ӏарша гонахьа Даьла хьехаш малейкаш латта аято хьайоах. Вот ер шахӀид тӀа тоъаш хул хьона тӀаккха, укх метташка из хьадис бух болаш долга. Масала, цхьа мӀарта саг воаллачоа да аз яхар. МӀарта саг воаллачоа да аз яхар. Цига йоах укхо, وكيف, тӀаккха цудухьа йоах укхо, وتشبيه أهل الله, أهل الذكر да ер. وتشبيه أهل الذكر بهم أولى وأحق من تشبيههم بعباد العجل الكافرين بالله تعالى. Масала, боккъонца цу Ӏасилга гонахьа укх тайпара акхар зикар деча хьисапе процесс яьй кераста наха вай аьлча, бусалба наха акхарна тара бе бокъо мичай хьа яц, Ӏарша гонахьа латтача малейкашта тара бе беза хьона, хьайна цхьаннена тара бе хьо эттачул тӀехьагӀа, من تشبه بالقوم فهو منهم. Ӏибад, Даьла харц ваь, Даьла харц ваь, Ӏасилга Ӏибадат дечарна мишта тара бу Ӏа? لا إله إلا الله яхаш удаш боахкаш. Уж малейкашта тара бе беза хьа тӀаккха, йоах укхо. Цудухьа йоах укхо: «وكيف يسوغ لمسلم أن يشبه ذكر الله تعالى بكفر الكافرين ويشبه الذاكرين الله تعالى، الذاكرين لله كثيرا بالكافرين به سبحانه وتعالى». Кхы а йоах укхо, Далла дукха вахаве хьо. Мишта аргда бусалба саго ший багах дӀа: «لا إله إلا الله» дукха яхаш латташ болаш бола Даьла хьехаш бусалба нах, АллахӀ харц ваьча, Ӏасилга Ӏибадат деш боахкаш болча наха малагӀа наькъаца тара де воалл хьо уж? Далла дукха вахаве хьо, чӀоагӀа бӀеха къамаьл да хьона из, къамаьл хьа ма эцалахь, йоах укхо. Цудухьа йоах укхо кхы а: «على أن هذه النقول المذكورة عن الطحاوي وعن صاحب جامع الفتاوي وعن الطرسوسي أمور باطلة غير صحيحة، وهو كذب وافتراء على العلماء أئمة الدين». ТӀаккха йоах укхо, хьажал, ТӀахьавичо аьннад из хьарам да. Баззазичо йоах из иштта да. ТӀарсусичо йоах, ДжамиӀ аль-Фатава яхар, из-м царна тӀакхилла оапаш бий. Из-м цар аьнна мича аьннад. Цар аьнна хилча а гӀалат баьннаб ала дезаш йола моттиг ма йий из, из-м кхы а царна тӀакхилла харц а ма йий. Хьажал, цар аьнна доаццаш аьннад яхаш дувцаш да из тӀаккха. Цига йоах: «فإن من يكذب على الله تعالى ورسوله بتحريم ما لم يحرمه وبالنهي عن عبادته تعالى، بل عن أفضل عبادته وهو ذكره تعالى، ويكذب أيضا على نبيه ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أصحابه الكرام، يسهل عليه الكذب على علماء الملة الإسلامية». Цига йоах укхо: Даьллахь, Даллеи пайхамареи харцо Ӏа тӀакхилла, йоах. Даллеи пайхамарцеи аьннар аьннад яхаш, оапаш бувцаш Даьла цӀерах, пайхамара цӀерах. Дала хьаьнал даь хӀама хьарам да яхаш, хьаьнал дара меттала эггара дезагӀа долаш дола Ӏибадата дакъа хьарам да яхаш боахкача наха фу проблема я Ӏаламнаха ца аьннар аьннад ала? Даллеи пайхамарцеи ца аьннар аьннад яхаш боахкаш бий уж, ба? А Ӏаламнаха ца аьннар аьннад ала царна фу проблема я, йоах укхо, яц. Ер къамаьл деш вар Мухьаммад аль-Халили ва хьона, 300 лет назад. Мухьаммад аль-Халили яхар: «المحمد الخليلي الشافعي في الفتاوى الخليلية وهو المطبوع». Тахан долаш да, латташ да хьа, иштта цо Ӏояздаьд. ТӀаккха цун къамаьл интахӀа, чакхдаьлар Мухьаммад аль-Халилийчун къамаьл. Вот Мухьаммад аль-Халилийчун къамаьл хьадоаладаь, цу хаттара жоп далар укхо, цу къамаьлга хьажал, Мухьаммадул-Халила хаттара жоп дар, аз из подтверждать ду. ذكره وأقر عليه, аьле оал-кх цо. ТӀаккха йоах: وفي رسالة سماعية للشيخ محمد القادري المصري ما لفظه. Цхьа-ши дарс хьалха хьоахаваьвар цо, аз аьннадар-кх, е шайх Мухьаммадул-Къадири ал-Масри яхачун таржима, цун биографи сона бӀаргаяйнаяц, цхьаннахьа из малув, мичахьара ва, фуд, малув, хӀанз укх укхунна хьоахавар мара, иншааллахӀ, Мисре цхьацца Ӏаламнахага хаьттав оаха, цунна хьакорийча, из малув, малагӀа заман чу хиннав, но укхо дуккха хьакхувлар. ШафиӀий мазхӀабах волаш, воккха Ӏалам саг волаш, Азхарера, Мисрера Ӏалам саг ва ер. ТӀаккха ер ший воккха Ӏалам саг ма вий, цун къамаьл тешала дукха хьакхувл укх жайна чу. ХӀа, из кхоачам болаш да, укхо, из Мухьаммадул Масричо йоах яхаш хьакхийлача, кхоачам болаш да из. Но, иншааллахӀ, из малув хьожаргда вай кхы дӀахо. ما لفظه, цунгара сона хьахеза къамаьл ер да йоах укхо. قال علي الجمال الأقصرابي яхаш волча Ӏалам саго аьннад йоах укхо, رحمه الله تعالى، في روضته, Равзат яхаш цхьа жай да цун, цу чу: يرجع تحريم دوران الصوفية إلى تكفير العلماء الصالحين المجوزين له. Хьажал, са воша, йоах цо, цу тӀарикъата бохкаш болча наха чӀугга, уда а удаш, хувца а луш, терса а терсаш, цар деш дола зикар хьарам да Ӏа аьлча, из мег мел аьнна волча ва Ӏалам сага керастал Ӏаттуллех дакъаш дӀачувоал хьона. Хьа, ер да хьона эггара чӀоагӀдар. منهم الإمام الشافعي. Зикар мег аьнначарна юкъера имам ШафиӀи ва. Вай мазхӀаба дас имам ШафиӀечо зикар де мег аьннад хьона йоах. Аз оалаш да-кх даим, эггара дукха чехка зикар Мисре лаьттад. А Миср фу оал вай цох? بلد الإمام الشافعي. Имам ШафиӀечун шахьар я Миср оал вай. ХӀана аьлча виъ мазхӀаба даьнна юкъера Мисре воаллар имам ШафиӀи мара вац. Тахан къанун, муфтияти хьукм хьанафи мазхӀабах да-кх цар дукха. Из эттан цхьа ваьший мара дац, цу хана нийсвенна хьаким хьанафи хилара. Къади хьанафи оттаваь. 1200 шера хьадоагӀаш дар ШафиӀи мазхӀаб да хьа Мисре, 80% ШафиӀи мазхӀабах ба хьа Мисре багӀаш болаш бола нах. Цудухьа Мисре ШафиӀи мазхӀабах хила дезар, йоах цар. А ШафиӀе ма йоахарий: صحبت الصوفية عشر سنين, 10 шера чехка зикара лаьттав со. Хьажий мурдашца яха маӀан да-кх хьа цо яхаш дар. Суфияташ уж ба-кх хьа уж. Аз-м ши хӀама Ӏомадир царгара, йоах. الوقت سيف إن لم تقطعه قطعك. Воша, е хай тур да хьона. Тур аз дохца ца дой, ах кхосс хьо сразу. Минот дӀа ма яхийталахь, Даьла хьоахавац веш. ТӀаккха ШафиӀечо мег аьннад хьона, йоах, укхо зикар де. Кхы: والغزالي، والإمام الغزالي, имам ГӀазалечо, разные табӀаташ я-кх хьона, совгӀа Ихьяъ чу 95 страница йолаш я-кх цо хьаяь йолаш йола бахьс. كتاب آداب الوجد والسماع. Зерат бийсан хьавеначул тӀехьагӀа чехка зикар дарий болх мишта хила беза. МалагӀа чехка зикар да вай дувцаш дар, суннат да яхар аьнна. Цу чу цо суннат хилар доказать ма дарий. والشيخ شهاب الدين السهروردي ва хьона, والشيخ نجم الدين السهروردي ва хьона, والإمام أحمد بن حنبل ва хьона. Имам Ахьмад من كبار الصوفية ма вий. Имам Ахьмадага дӀа ма хаьттадий, иншааллахӀ, акхар къамаьл хьадеча хана нас хьадоаладергда вай укхун. Имам Ахьмад да цхьа нах ба бийсан вӀашагӀкхийтте назмаш йоахаш зикар ду цар. Бут, иштта цхьа цо Даьла хьоахавайта, цунаш паргӀатдахийта аьннадар имам Ахьмад ма вий, ше царца гуллуш хиннав из кхы. Имам Ахьмад ва хьона Ӏа харцвар. وصاحب الصحاح. صاحب الصحاح имам Джавхари ва-кх. Салафий имам ва-кх, вот Ӏарбий мотт малагӀа бар ба яхар Джавхари веза-кх хьона, صاحب الصحاح. Эггара керта долаш дола къамус да-кх из. Из ва хьона зикар де мег аьнна, وصاحب المجرد ва хьона, وصاحب الأنوار ва хьона, وصاحب اللباب ва хьона, صاحب الأنوار ШафиӀий мазхӀабагахьа эггара доккха долаш дола жайнашта юкъера керттера жай да из, имам РафиӀи, имам Навави дӀаваьнначул тӀехьагӀа, цул тӀехьагӀа вена ва хьа из, العلامة حبيب بن يوسف الأردبيلي яхаш воккха имам ва хьа из. Равзат а, Нававийчун, Шархьул-Кабире латташ дола доккха долаш дола пхи жай чу а лаьца, муӀтамад дар белгалдоаккхаргда аз аьнна, цо яздаь жай да из. Ибн Хьажара дукха хьакхоллаш жайнашка, Сахьибул-Анвар иштта аьннад яхаш, Тухьфата чу, кхычахьа, кхо том йолаш тахан долаш да из печатать даь. Из ва хьона, ва Сахьибул-Лубаб ва шархьи ва хьона, вал-ХӀади ва Сахьибул-ХӀади ва хьона, Сахьибул-Азхар ва хьона, في شرح المصابيح وصاحب توفيق المصابيح ва хьона, ومنهم العجلي، الحافظ العجلي ва хьона, ШафиӀий мазхӀабах боккхийчарех волаш, шайхул-хьуффаз волаш лаьтта имам ва хьа ер. كلهم ذهبوا إلى إباحة الرقص وجوزوه ورأوه صحيحا. ХӀанз аз Ӏамал бийца имамаш бий, йоах цо. ХӀанз вай Ӏодийца луш дола суфиятчар чехка зикар де мегаргда аьннад хьона цар, из нийса никъ ба аьннад хьона цар, из мукъа даьд хьона цар. Аз хьарам да аьлча, уж берригаш Ӏаламнах харцбеш ба хьона. ЧӀоагӀа кхераме да хьона из, опасно да хьона из, аьннад из. وأكثر هؤلاء العلماء كانوا مجتهدين. А укхарна юкъера дукхагӀа мел бараш мазхӀаб дай бий. А цхьан мазхӀаб да жоп долаш хана иджмаӀ дӀа мича отт, цу мазхӀаб дас хьакхайкадаь долаш дола жоп Даьла шариӀат ма дий. Каждый мазхӀаб дас хьакхайкадаь долаш дола жоп дий, из да хьона шариӀат, из да хьона дин. МазхӀаб да мел воацаш вар, цунга дӀа а хаьтта мара цхьа гӀа хьабаккха йиш йолаш вац, цунга дӀа а ца хоатташ цо хьа мел даь долаш дола хӀама нийса хуле тӀа шарӀан тӀакхелла харцо я, фу аьннадар хьога Дала: «ولا تقف ما ليس لك به علم». А хьо мазхӀаб да вац. МазхӀаб да воацачун жоп дала бокъо яц, цудухьа фу оал вай? 1200 шера ШафиӀий мазхӀабах хьа мел вена волаш вола Ӏалам саг вий, ШафиӀийчунга Ӏовусташ дешан саг ма вий. Уж берригаш хьатӀаяздаь ма бий хьа ШафиӀийчо яхар. Юхе мел бисар ШафиӀийчо фу йоах хьаоалаш боахкаш мара мичаб. Шайхул-мазхӀаб ва-кх Навави. ШафиӀийчун жайна чу хьайна кхыдар бӀаргадайча тӀехьа Нававийчо яхар мара хьаэца йиш яц, йоах Ибн Хьажара. Уммат чу кхы а жоп латт, Нававийчо Равзата чу жоп аьннад. Нававийчун жоп дита, жоп хьаэца йиш яц. Мухьаррирул-мазхӀаб оал цох. Имам ШафиӀий мазхӀаб зитта а латта, хьакхайкадеш лаьтта шайх. ХӀана, ШафиӀийчун дукха да жайнаш. Друг къадим дар ражихь даьд. Аз жоп деннадар, йоах Ибн Хьажара, Нававийчун жоп да хьона. Шархьул-Ӏибада чу. ХӀана, насс хьадоагӀандаь уммат чу. Ер мара насс дац мотташ. Хьажаш цхьаькха насс доагӀаш хиннадар ШафиӀийчун, Нававийчо яхар хиннадар бакъдар. Йиш яц хьона жоп дала цунна духьал. Амма бакъда ШафиӀий мазхӀаб цо дувцача хана да хьа из. А ШафиӀий мазхӀаба чура хьааравоаллаш а Ӏадут Навави. 25 хатта, ер Нававийчо ши жоп да абсолютно лоархӀаш дац, укхаза тӀара хьавала йиш яц. А ШафиӀий мазхӀаб из дувцаш воаллаш хана хӀана, цар массане жоп да, фу йоах имам ШафиӀийчо. А имам ШафиӀийчо чехка зикар дар суннат да аьннад хьона цун мазхӀабо, йоах укхо. Эй, хьа фу да ШафиӀий мазхӀабах? Кае. А ДегӀаста ШафиӀий мазхӀабий я. Нохчий, сийлахь гӀалгӀай мохк ШафиӀий мазхӀабий ба, а батал нах тӀаккха, йоах хьога цо. Из а воаллаш батал нах. Хьога зикар де йоагӀац укхаза лаьттан букъ тӀа саго, но зикар деш боахкаш бола нах батал. Но дӀачар зикар харцахьа дой, цар харцахьа ду, ШафиӀий мазхӀабо яхача тайпара дац цар аьле хьаала, масала, нах хьанийсбергба вай. Из оагӀув укхо яхар. ДукхагӀа мел бараш мужтахӀидаш ба, а فمن كفر مجتهدا يرجع تكفيره إلى نفسه. А цхьа мужтахӀид Ӏа кафир вой, хьона куфр хьатӀадоагӀа. Дала лорадолда вай. ТӀаккха из зикар деш бола нах куфр да аьнначоа йоах укхо, эгӀаваьв хьо, аьннад из. Хьай, Ӏайха фу леладу ца ховш, куфр Ӏад ма дайтий Ӏа хьайна. Хорошо, укх дерригнех кхетта вай, тӀаккха хаттар хьаоттадаьд, а КъуртӀубийчо тафсира чу хьадийцачоа фу ду Ӏа тӀаккха? Из цо аьнна ма аьннадий бокъонца. Из харц ма дий цун тӀаккха, из КъуртӀубийчун къамаьл ма дий. Да. А цунна фу дергда Ӏа тӀаккха? Хьайоах укхунга. قلت: فإن قلت, нагахь Ӏа хаттар сона хьаоттадой, йоах укхо. قال القرطبي في تفسيره، من كبار المالكية, شيخ الفقهاء، شيخ الحفاظ, воккха имам ва вай КъуртӀуби. БархӀлагӀа бӀаьшере хьабаьхкачарех. نقلا عن الطرطوشي، الإمام الطرطوشي المالكي, цо йоах, цо фу аьннадар: إن دوران الصوفية والغناء وضرب القضيب حرام بإجماع أبي حنيفة والشافعي وأحمد رحمه الله تعالى. Го боахаш суфиятчар беш болаш бола болх, ашараш лекхари, ашараш лекхари, песнаш лекхари, ضرب القضيب, да, музыкальный цхьа инструмента цхьа часть дар-кх уж, из юкъе йолаш, хьарам да диъ мазхӀабах. ТӀаккха цига йоах цо: فهذا كذب صريح وبهتان عظيم على الأئمة. А ер йоккха харцо я имамашта тӀаккха, хӀана ШафиӀий мазхӀабага хьарам да гӀинаъ. ГӀинаъ мубахь да, макрухӀ да яхаш бий хьа оагӀув. Из даш аслу ибахьат да хьа цун. Иштта хьа Малики мазхӀаб, Малики мазхӀабага къадиб мегаш я, мубахь я, вай мазхӀабага хьа нийсса шин даькъе бекъабенна баьлар-кх вай музыкашта. Да, эггара шоллагӀа дар ШафиӀий мазхӀаб да музыкашта, Нававийчо хьарам яьй из, РафиӀийчо яь яц из хьарам, шайхул мазхӀаб ал-аввал. ТӀаккха بإجماع, иджмаӀ да уж хьарам хилара, йоах укхо, амма мишта хул хьа из? Доврар мубахь дар вай, гӀинаъ, дий хьона, мубахь да, мубахь дац яхаш яр хьа, къадий багахь хилаф яр хьа, а иджмаӀ мичахьара да хьона, тӀаккха из казиб ма хулий, хул. الأئمة لحرمة الدوران إذ لم ينقل عن واحد منهم قول على ذلك أصلا. Цар цхьан мазхӀаба даь цӀерах из хьарам да аьнна цхьа жоп хьадагӀац, дагӀац, раз. ШоллагӀа, عن أبي يوسف وزفر وغيرهم أنهم قالوا لا يحل لأحد أن يفتي بقولنا ما لم يعلم من أين قلناه. Кхы а ма дий хьа, йоах укхо. Тха цӀерах къамаьл дӀаде бокъо яц, тха цӀерах къамаьл дӀаде бокъо яц. Цхьан сага, оаха мичахьара хьаийцад, мишта хьаийцад, тха далил фуд хайначул тӀехьагӀа мара. Просто так хьона цхьа мух бӀаргабайнаб аьнна, Абу Юсуфа йоах аьнна къамаьл дӀаде йиш яц. Цудухьа веза хьона محرر المذهب, شيخ المذهب, محقق المذهب. Тхьовра хьалха дӀабахачар яхаш дола къамаьл латта, мичахьара да хьахайна, итог яьчул тӀехьагӀа мара жоп дала йиш яц. انتهى كلامه. Мишта аьннадар цо, йоах цо. ТӀаккха йоах укхо: وسبب هذا الافتراء منهما أنهما مالكيان معتزليان كصاحب الكشاف وهو حنفي معتزلي، وعداوة الاعتزال مع الصوفية فيه باقية منذ زمان. Ер цо аьннад, ТӀартӀуши цо аьннад. Цу шинне аьннар бакъда. А причина? МуӀтазили ва шиъ. Замахшари муӀтазили вий. من كبار شيوخ الحنفية вий цхьа Замахшари. Ӏуламаъ Замахшари деций? Кашшаф Замахшари деций? Да. Имам ал-лугӀа веций хьа из, имам ал-фикъхӀ веций хьа из? Да, Ӏакъидатага муӀтазили ва. Кафир вий, вац, Далла, من كبار الأئمة веций ва. Галли кхаьвшин къаметника. Но муӀтазилаташ караматаш къоабал яц, постоянно суфияташ инкарло яьй цар. Карамат къоабал хӀана яц муӀтазилаташа? Цхьан муӀтазили имамагара карамат гучаяьнна яц. Цар йоах, эггара цӀена Ӏакъидат вай да йоах. Из лаьттан букъ тӀа из Даьла вели хулаш хилча вайна юкъера хила беза. Вай имама йоацача карамат из фаьлг ба тӀаккха. А тхо фу де хьа йоах цо, хьона гучаяьнна яц яхаш. АшӀари хила везар. АшӀари валаре шортта караматаш хургьяр хьона. ТӀаккха из хӀама яхац вай сара йоах, Къуртуби момент иккха хургья цун. الله أعلم. Масала, укхо, я Мухьаммад Ӏабдул-Къадир Масричун къамаьл дар укхо хьадоаладаь долаш дола. Ну, хьа тафсирага хьажача, цун моттиге хьажача, дукха хьажача, укх моттиге иштта цхьа аьннад цо, может, цхьа дакъа да цо дийцар. Аьлча цун жоп да из, Ӏаламнаха юстардаьккхад цун жоп. Тхьовра начале аьннадар укхо. Мишта аьннадар укхо? إطلاقات المتقدمين من الأصحاب تنزل منزلة التصريح, аьннадар цо. Тхьовра дӀабаха болча мутакъаддиминаша яь йоацача замечани цаӀ, шиъ, кхоъ, виъ, пхиъ болла яьчул тӀехьагӀа лоархӀаш дац. Яр цар дар как будто сарахьатан хьааьлча санна, жумхӀурашта духьал ваьнна хул из. Фу оал вай цох, Къуртубечунгара, ТӀаршушечунгара, ца ховш иккха долаш дола жоп да уж цехбан цхьан наха эгӀазбаха. Уж юстардаьккха царна гешт дар дех вай, основани долаш дола къамаьл дац из. Цудухьа йоах укхо: وثبت بما نقلناه فساد ما نقل القرطبي المالكي المعتزلي ومن قلده كالبزازي وغيره، اغتنى بعلمه بقطع النظر عن اعتزاله. Цудухьа шке, масала, Баззазий ший фатавашка цун къамаьл хьадоаладаьдар. Мишта? Даьла, из цун иӀтизалага хьожаш доацаш, дӀахо цар Ӏилмаш кӀоарга доландаь вай хьаийца болаш ба имамаш бар уж, кӀеззига теркам ца беш иккха йолча моменте из цар дар. ТӀаккха из просто дистар яьккха царна бехказло йоалаю вай. А из основани оттае йиш яц, цхьа юхе мел да цар далил юстардаьккха тӀаккха. Тахан вайцига из къамаьл хьадеш мел волчун далил Къуртубечо цу чу цхьа къамаьл да. Е деррига шариӀатагахь тысяча Ӏалам сага жоп юхадаьккха, цар далилаш юхадаьха, цхьан Къуртубечун къамаьл мишта оттаду Ӏа, масала, кхы хӀама доацаш санна, а из таӀассуб частный я. А юхе мел да цар шариӀат хаттарашта иштта меза я отношени. Основной лашта 12500 хаттар, из болх ма безий хьа тӀаккха. Из харц къамаьл да хьона. Интахьа, чакхдаьлар со. وفي الحديقة الندية شرح الطريقة المحمدية للقطبي النابلسي. Цу чу йоах, Ӏабдул-ГӀани ан-Набилис, ат-Къутб ан-Набилис, цхьа-шиъ жай дар укхо даь долаш дола, чӀоагӀа цига суннат хилара. Цу жайна чу аьннад цо: والعجب من الشيخ الدميري الشافعي رحمه الله تعالى. ЧӀоагӀа цецваьннав со Хьафиз ад-Дамирех, йоах. صاحب حياة الحيوان الكبرى وصاحب النجم الوهاج في شرح المنهاج, йоах, من كبار الحفاظ волаш, من كبار الفقهاء волаш, Нажмул Ваххажа чун зикар де мегаргда хьа аьннад, йоах. Но амма бакъда цо йоалаяь йолча цхьан накъл доаладаьд цо, ما يدل، فإن له في كتابه حياة الحيوان ما يدل على إنكار التواجد ورقص الفقراء من الصوفية. ХӀана аьлча цу чу, цу Хьаятул хьайвана чу как будто зикара инкарло еш цхьа къамаьл даьд цо. Мишта аьннадар цо, حيث ذكر فائدة аьннадар цо, وأورد فيها نحو ما تقدم هنا في المتن من كلام الطرطوشي مع زيادة. ХӀанз Къуртубечо хьадоаладаь долаш дола из Тӏаршуча къамаьл хьадоаладаьдар цо, кӀезига хӀама ӀотӀадоагӀаш шийгара. قال فيها, цига аьннадар цо: وإنما كان مجلس النبي صلى الله عليه وآله وسلم مع أصحابه رضي الله تعالى عنهم كأنما على رؤوسهم الطير من الوقار. Пайхамара асхьабий мажлис мишта дар аьнначул тӀехьагӀа, валлахӀи, акхар са доахий ца ховш, гударгаш санна, оалхазараш Ӏотхувсаш багӀаш ма хуларий царна. Хинна хургда зикар даь баьнна тем беш багӀаш хана, тхьовра хьадисо хьа ма аьларий, хьа чӀоагӀа мух хьекхаш дийнахьа, тесса шоай гаьнаш санна терсаш бар. Аьлар. Ибн Ӏаббаса, Бухаре, Муслима хьадис хьа ма доагӀарий хьа, дера, парз ламаз даь даьннарг хьаховр сона, ара са волаш хана зӀамига волаш жамаӀат зикар хьахезача маьждигера. Хьадис Муслима да дий? Маьждигера жамаӀат зикар хьахезача хьаховр сона, парз ламаз даь баьннарг. ЧӀоагӀа хорам оал цар. Хьа ма дийцарий, укхо етта жаргӀа йолаш Мадинате мел волча сага духьал ваха, дӀа маьждигера къасташ баьхка болаш ба назмаш ешаш хьабашетташ. Значит, хинна мича хиннай хьа из тӀаккха из вес? Хиннаяц. АхӀа. Гударгаш хьисапе, оалхазараш Ӏотхувсаш баьгӀаб Элчан асхьабаш яхаш бакъначун тӀаккха. БаьгӀа хургба, Даьла хьоахаваь баьнна тем беш хана. ТӀаккха ер цунгара мишта иккхад ца ховш чӀоагӀа цецваьннав со, йоах укхо, хӀана аьлча, Хьафиз ад-Дамири شيخ الحفاظ وشيخ الفقهاء من كبار الشافعية ва, من كبار الشافعية ва. Цига йоах укхо: ثم ذكر أيضا في كتابه المذكور في الكلام على الورقاء ما يدل على قبول التواجد والرقص من فقراء الصوفية. Цул тӀехьагӀа цхьаькха моттигашка аьннад цо зикар де мег. Ну, аз ма аьннадарий, ший ШафиӀий мазхӀаба фикъхӀ белгалдеча моттигашка, Шархьул Минхьажа чу зикар де мегарг цхьа-шиъ хьадис хьадоаладаь моттиг аьннад цо. Ну, цхьа замечать ца еш, из момент иккхай цунгара, йоах укхо. Цхьаккха обоснованный моттиг яц из цун. Даже цу жайна чу цхьаькха моттигашка мег аьнна хьааьннад цо, вешта фикъхӀ жайнашка мазхӀаб дувцаш хинна из мегарг хьааьннад цо. ТӀаккха иккха хьона из Ӏалам сагагара ала воалл из. Сенна доаладаьд цо ер Къуртубечун тӀа хьажал, Къуртубечун инкарло еш яхац хьона вай, иккхад хьона цунгара из ца ховш. Тӏаршучунгара ца ховш иккхад хьона из. Баззазечо иштта ца ховш доаладаьд хьона из. Цар мазхӀаба основа яц хьона из. Цар диъ мазхӀаба основа суннат да, из мег яхаш йола оагӀонашца кхера оагӀув я хьона, йоах укхо. والله تعالى أعلى وأعلم. الله التوفيق.